Hey, hello guys. This is JB. Today I am going to teach you the sounds of the letter E. The sounds can be either long or short. So, na pronti pause, na ptune. You'd like to master English? You'd like to have a glib tongue in English? Never mind. Just subscribe and follow Python Language Services on YouTube, Facebook, and TikTok in order not to cut any single class. With Python Language Services, you'll sound like a native speaker of English. Love in 5. Okay? Yes, guys, we are back after the break. Nous sommes de retour après la pause. J'en me déjà, nous allons étudier lettre E, bien I en anglais. C'est la deuxième lettre dans voyelle yo. Nous allons essayer de maîtriser. Ok, lettre ça, il y a deux sons dans l'alphabet. Alors, la prononciation dans phonétique, sorry. So, deux sons ça yo, c'est un son I, ou le lang sound ou bien alphabet sound, ou bien son E, ok, ou le ça short sound. Premièrement, nous allons étudier son I. Son I, nous gagnons c'est lorsque vous gagnez E plus une consonne plus une voyelle. So, le ça, vous gagnez son I. Par exemple, nous gagnons interfere, hear, weaver, weeper, become, Jesus, Peter, equip, equal, weepent, even, prepare. Here, probablement remarquer côté que après et a ou bien consonne et ou bien voyelle la boisson I l'alphabet sound ou bien lang sound. So nous allons aller pour deuxième son. Deuxième son c'est lorsque il y a E plus une consonne ou bien deux consonnes. Et ça la boisson R, c'est ça le short sound. Exemple, il y a un mot ça qui c'est bet, pet, get, wet, with, better, letter, well, help, desk, rest, message, tell, sell, dress, fell, shell, deal, sell, mess. Here, nous gagnons ce son E. Parce que après, et un ou une consonne ou bien deux consonnes. Nous avons 5 consonnes qui peuvent respecter le principe Samsung là dans short sound là. 5 consonnes ça qui c'est L, W, N, M, R. Nous voyons qui sont bas, ils même les combiner avec E. Généralement, là, il y a E plus L, là-bas, là-bas, son O. Ça fait, ça nous dit angel, vowel, novel, denzel, etc. Comme ça, tout, guys, le nous gagnons EA plus W, là-bas au son ou bien son U, selon consonne qui placé avant. Par exemple, là, on dit c'est fille, on dit angel, on dit crew. Good. Et là, E plus N, là-bas son N. Ok? Son N qui coûte. Ça fait on dit man, pen, pencil, etc. Et là, il y a E plus M là-bas au son M, il y a member, remember, December, September, November, etc. Et là, il y a E plus R là-bas son E, pour chanteur en français, danseur, etc. Et ça fait nous gain, là nous dit transfer, enter, nous dit letter, c'est better, sister, brother, mother, father. Ok, ce sont E et E là-bas haut là. So guys, j'espère que nous t'avons enjoy la classe là. Pas oublier pour quitter un like sur la vidéo si tu as apprécié.
Alors, quittez un commentaire, partagez la aux amis. Et puis, si vous nouveau, pas oublier pour subscribe to the channel. Otherwise, abonnez à la chaîne. Hein. Ça fait nous du bien. Ça va aider nous grandir. Ça fait sentir que travail a gagné l'autre en plein dans yo. So, thank you for watching. Thank you for being part of us. Pabli wap etudye phonetic sur Python Language Services. On a deuxième vowel qui c'est E. Prochaine classe là, on a bien vowel I. Et ben, un pile problème, il y a un pile difficulté là-dedans. On va mettre pause, on va maîtriser vowel très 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 bien. Et en façon, on va sonner en l'autre. So, thank you once more. So glad because you're part of us. Bye bye. Have a good one. You'd like to master English? You'd like to have a glib tongue in English? Never mind. Just subscribe and follow Python Language Services on YouTube, Facebook, and TikTok in order not to cut any single class. With Python Language Services, you'll sound like a native speaker of English. Love in 5. Okay?